Brava, adesso sto di qua Altro giro, altra corsa Ah questo è tranquillo, dai Questo è già, cioè è omologhato Manco non mi reggo più Sì, ti vedo con l'altra maniera Manco non mi reggo più, direi Io non mi reggo più Maia, resta Che lo sapevo io Un po' di bordacci tua, però ancora Ho ragione A me ce le botte, e boom E non fa guatta A me ce le botte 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 Sono per altre le Le applazioni